Faidi tini khorokja bukhukni chikonsa kaisa love story no haino hai khanawi naileyano haike norok khanawi tongdi poilani simi paithak jora salja o bukhukni phunwo number siniya kaisa call sopayo haike number siniya phano o bukhuk call receive khlaikya abung khabini friend no bwrui bono call khlaio bini aro je balance kari kya hinai bini kamini khorokja chalani phone bai khlai haike borok friend by friend kogrok salaikya abni ulo o bukhukni je phone number o chalani aro save khlaijaka afurni simi o bukhuk bai o chalani bising sinimung unglai thangka borok kogrok salainani jengkha haite haite khano borok hamjak mungko phai sokpaikya abo haike borok khoroknoi hamjak lai thangka haike borokni hamjakma belaino bangkha apurke borok tai tongui man lailiya jani nogo borok hamjaklai tongmani kok ma salaikya o bukhukni bumawphabo borokni hamjakmungno goshui nakha tai o chalani bumawphabo goshui nakha borok jora chalabo bwrini nogo phayo tai bwri bo chalani nogo thango abo haike no thanglayo phailayo unglai tonglaikya tamni hunke borok kaijaknai ja abo hai kok unglai tei poito khlailai tonglayo o bukhukni kamini borok rokbo jotono sawi manbaikya abo haike no borokni relationship 9 man wngkha oro kaisa kok khursathai klayo o bukhukni hamjakma chala agini simino drugs eba pheknai jat manui nau haifano o bukhuk bini nokni borok rokno o kokno saya tamni hinba bo hamjakmani bisingtei tai bini hamjakma chala no manna musungmani bisingtei no bini nokni borok rokno bo sarakya ulo sawi man khangke bini nokni borok rok o chala bai o bukhukno kainani musungjaklak eba kai swkaknani chaitoknai hine o bukhuk kirijago salchake o chalani bumawpha bwslano je drugs namani hamna hinei silchor ni kaisa sentaro riwei rohorkha afro bo o bukhuk bini hamjakma chalano daktino hamui phaithung hinei suriwei tongo tamningke bo asukeno hamjagui tongo bini hamjakma chala silchora tongoi tuman hai o bukhuk bai kahamkeno call rok sms rok khlai kogrok sawi tongo phiaba ulole atum sakheno o bukhukni number rokno block khlai rikha tai o bukhukno paitha kok hai hinei sawi reu angno hamjagui manliya ang tabuk alka brino hamjagui thangka hinei okongno khnawi o bukhuk mokolni muktei klayo phiaba bo tabuk bini hamjakma chalano sms rohoribo manya call khlai bo manya bono block khlai bebagono ribaikha haibano o bukhuk tabuk bo bini hamjakma chalano kuboibo khabaino hamjagui no tongo tai o bukhuk kaisa problem bo klai thangka je o bukhuk o chalabai agi thanglayo tai phailayo khlai tongmani abo jotono sawi manbayo da kokborok disclosure youtube channel no teinai ang Andrew Deborma o kothmano rwgui naikhe o bukhuk hai kwbangko borok ni live no wngui tongo hamjakma borok no belai khe poito khlaiye kaijagya swkang thanglayo phailayo wnglaimani phiaba abo wngkha kaisa mistake si abo hai mistake kebota khlaithung hage tinini kothoma asukno norok o kothmano khnawi bahai wngjakte bahai nangjak abo norok comment khlai sadi tayo video no sajagui tongkhangke norok like tei share bo khlai di tei je ani channel lo katal phainai rok subscribe khlaina di bwskango ang norok ni bagui tebo video tubunani bagui chaitoknai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।